Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Dab Neeg Hmoob Dej Caw kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav qee zias lub me sij hawm uas muaj nuj nqis txav los mus koom mloog nrog rau kuv txoj kev tham thaum pib no kom mus txog ntua rau thaum xaus thiab. Mas xws li zaj no kuj yog muaj ib tug txiv tsev muab tuaj thiab nws kuj tham hais tias, zaj no mas muaj tseeb tiag tiag thaum ub yog peb cov phauj lawv xwb ntag. Pom kiag ntawm qhov muag, lub sij hawm ntawd ntshe kuv hnub nyoog thaj tsam li ntawm 7 xyoo nce mus rau 8 xyoo ntawd. Lub caij no mas tab tom tav tau lub caij sawv daws sau yeeb zom zaws na. Ces peb muaj ib tug phauj, peb tus phauj no mas nws niam thiab nws txiv ces nws niam tuag lawm. Nws txiv ho mus yuav tau ib tug niam tshiab, tab sis mas tus niam tshiab ntawd ces ho yog ib tug niam poj nrauj xwb. Los txog ces niam tshiab tsis hlub tus no li lauj, niam tshiab ces cem cem tas zaj tas zog. Yog ib tug ntxhais xwb los yeej mus pw teb lawv tsheej qa tog hli mam li los txog tsev. Tav tau lub caij sawv daws tseem tab tom sau sau yeeb zom pes zaws. Ces muaj ib hnub peb tus phauj no daim teb no mas mus ko taw thaj tsam li ntawm 30 tawm nas this nce mus rau 1 xuab moos ntawd. Ces lub caij hlais yeeb mas sawv daws yuav tsum yog pw pem teb ntau xwb rau qhov tias lub caij sawv ntxov tsees, muaj muaj lwg thaum ntawd sau yeeb thiab thiaj li ntsus. Tsis tag li ntawd hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob lawm tav tau lub caij 3 moos rau 4 moos ces mam li hlais yeeb, yeeb thiaj li muaj txab. Ces sawv daws yeej pw liaj pw teb ntau xwb, ces peb tus phauj no mas nws ho ua tau ib thaj teb yeeb nyob deb ntawm zos thaj tsam li ntawm 30 nas this nce mus rau 1 xuab moos ntawd. Ces nyob rau ntawm thaj teb yeeb ntawd rau sab tom ub ces kuj muaj ib lub zos nyob rau sab tod thiab. Ces tuaj tom ub tuaj rau ntawm thaj teb yeeb ntawd los kuj yeej deb thiab no na. Ntshe thaj tsam li 1 xuab moos thiab mam li tuaj txog thiab. Ces nws niam thiab nws txiv uas yog peb tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm no, nkawd los no ces nkawd tshuav ob tug me nyuam, ib tug ntshe thaj tsam li ntawm 6 lub xyoo, ho ib tug no ces thaj tsam li 4 lub xyoo. Ces nkawd kom niam tais tuaj zov me nyuam. Peb tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los no ces nkawd ho ua ib thaj teb yeeb nyob tsis deb ntawm zos. Nyob rau tim zos no ces ntsia ntsoov nyob rau sab tid xwb. Thaj teb yeeb ces tawg paj nrab paug lub paj lub txiv nrab paj nrab txiv nyob rau tid. Kaj ntug kiag tag kis ntawd xwb ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd twb sawv ntxov ntxov mus sau tsuag tsuag yeeb tag nrho. Tav su ces nkawd ho rov qab los tsev thiab los ua su noj, tab sis mas ob tug me nyuam no ces ho mus cuav zos lawm. Lub sij hawm no mas niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd kom niam tais tuaj zov nkawd cov me nyuam. Yav tav su thaj tsam li 2 moos rau 3 moos xwb ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yuav rov qab mus rau tim thaj teb yeeb, yuav rov qab mus hlais yeeb. Ob tug me nyuam tsis tau noj mov ces niam ntxawm txawm mus khaws tau ob lub qe nram cooj coj los tso rau pem txee thiab hais rau niam tais hais tias, ib me ntsis ob tug me nyuam los no ces kom niam tais muab ob lub qe ntawd kib rau ob tug me nyuam noj. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd txawm mus rau tim teb yeeb lawm. Ces hnub no no mas peb tus phauj ntsuab yeej pw rau pem teb os, tab sis mas hnub no ho ncaj rau hnub uas nws los tsev thiab ces nws los txog tsev thaj tsam li ntawm 3 moos rau 4 moos ntawd, uas yog tav tau lub niag caij niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyuam qhuav dhau plaws rau tim teb yeeb lawm xwb. Peb tus phauj ntsuab tshaib tshaib plab kawg, nws los txog ntua ua cas muaj ob lub qe nyob rau pem txee. Ces niam tais mas niam tais cuav cuav zos ces niam tais txawm mus cuav zos lawm. Ces peb tus phauj txawm tias, ab, tshaib plab tag npaum no, ob lub qe no tej zaum yog qe qauj pob los yog qe dab tsi ne, ces nws txawm muab kib noj lawm. Nws muab tsoo kib noj tag nrho ces tib pliag zoj niam ntxawm yaum ob tug me nyuam los txog lauj. Ces niam tais los txog tsev thiab tsis muaj dab tsi noj lawm lauj. Ob tug me nyuam ces quaj tua pheem liam nti pig pig poog poog xwb. Ob tug me nyuam no los ob tug me nyuam yuav yuav siab xwb, nws yeej tsis yuav leej twg hais li. Twm twm zeej twm xeeb tas zaj tas zog, ces ob tug me nyuam tsis tau dab tsi noj lauj. Niam tais los nrhiav kiag ob lub qe ces phauj ntsuab hais tias phauj ntsuab tshaib tshaib plab es phauj ntsuab muab kib noj lawm. Ces ob tug me nyuam ces quaj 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 tua pheem liam yeej tsis ntsia li ntag, hais tias mam rov qab mus nrhiav zaub rau noj los tsis kam noj li. Quaj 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 tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los txog. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los tim teb yeeb los txog ntua tsev lauj, nkawd saib kiag ub, me nyuam quaj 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 los av tag. Me nyuam ces quaj tuag luaj hauv tsev xwb, kua ncauj kua ntswg ces si lawm, ntsej muag liab ploog ho hws si lawm. Ces ntxias tsis tau li, niam ntxawm txawm nug kiag hais tias yog ua cas. Niam tais txawm teb kiag tias, twb yog puas tas es Ntsuab los pem teb los, Ntsuab los muab ob lub qe kib noj lawm es ob tug me nyuam tsis tau noj, ob tug me nyuam thiaj li quaj. Ces tam sim ntawd ob tug me nyuam quaj dhau lawm ces tub qaug kiag niam ntxawm lauj, niam ntxawm cia li mos tsaus tsi los muab peb tus phauj ntsuab ntaus. Thaum ntawd mas peb tus phauj ntsuab tseem do do npua qhauv ntawm qhov cub, ces niam tais hais kiag li ntawd xwb ces Niam ntxawm hnov dheev ces niam ntxawm chim ceev ceev lauj. Niam ntxawm cia li mos tsaus tsi los mus txeeb kiag tus duav npua qhauv ntawd thiab rho ob peb teg rau peb tus phauj ntsuab duav. Nws saib zoj chim nws siab dhau lawm, ntaus li ntawd xwb tsis tau txaus. Nws khaws loo ib lub tog xa nrov poob peb tus phauj ntsuab tav. Thaum no ces peb tus phauj ntsuab yeej ntsub nrov txej ho vau nrov poog rau ntawm ib sab ntug cub ntawd. Quaj las ntawd xwb los txiv yeej tsis hais li cas li ntag. Txiv ntxawm los txog ntua, txiv ntxawm hais tias ua cas? Ces niam ntxawm ua tawv tawv rau phauj ntsuab thiab hais rau txiv ntxawm hais tias, koj niag maum dev hu dab no na, puas tas kuv khaws tau ob lub qe tso pem txee kom niam muab kib rau ob tug me nyuam noj no es koj niag maum dev no los txog nws cia li muab kib noj lawm na. Ob tug me nyuam tsis tau noj, ob tug me nyuam thiaj quaj tag npaum no. Ces txiv ntxawm los zoo li txiv ntxawm thiab, nws yog ib tug txiv neej, nws yeej tsis noog qab tog hauv xov li. Thaum no mas phauj ntsuab yeej tseem ntsub qev ntawm qhov cub na, npuab rawv nws sab tav xwb. Ces txiv ntxawm los txog ntua cia li ob peb ncaws taw rau peb tus phauj ntsuab no thiab. Ces niam tais los niam tais yeej tsis hais li cas, niam tais yeej tsis cheem, rau qhov niam tais tus ntxhais yog tus uas niam tais hlub tshaj lawm. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces cem peb tus phauj ntsuab kawg nkaus, ua cas pheej los nyob dab tsi thiab? Niam twb tuag lawm ua cas tsis tuag pheej tseem rov qab los nyob hnyav av? Ib tug ntxhais loj li no es tsis paub tab pheej tseem yuav nrog tej me nyuam yaus sib txeeb qe noj. Nkawd ces cem peb tus phauj ntsuab kawg, cov niam hlob txiv ntxawm leej twg mus cheem los nkawd puav leej cem rau huv tib si. Hmo no phauj ntsuab quaj quaj ib hmos ces tag kis kaj ntug txoog xwb, ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd twb cuab tib ntxo rov qab mus rau tim thaj teb yeeb mus sau yeeb lawm os. Ces peb tus phauj ntsuab no mas thaum nws niam tuag nws niam kuj tseg tau ib ce khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws paj ntaub tw siv thiab tiaj dawb rau nws. Kaj ntug pom kev ces peb tus phauj ntsuab txawm ntim tsuag tsuag cov khaub ncaws ntawd tau tib kawg. Nws yeej quaj quaj na, qhov muag ces o w xwb, nws sawv tsees ces nws txawm mus rau pem thaj teb yeeb lawm. Thaum no mas niam tais twb pom, ces niam tais txawm nug hais tias, me ntsuab, koj yuav mus dab tsi? Ces peb tus phauj ntsuab txawm teb rau niam tais hais tias, niam tais, kuv mus pem teb xwb os. Ces nws mus lawm lauj, tuaj mus lawm mas niam tais thiab niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv yeej tsis nrhiav li os. Lawv yeej xav hais tias tej zaum ntshe mus pem teb yeeb xwb. Tiam sis phauj ntsuab chim chim siab ces phauj ntsuab mus txog ntua rau pem teb, nws txawm muab nws cov khaub ncaws ntawd hleb pov rau hauv tsev. Ces nws hnav nws niam cev khaub ncaws Hmoob ntawd tib daim niag tiab uas tawg paj paug nrog rau phuam txoom suab huv tib si. Ces nws nqis ntawm nws thaj teb yeeb ntawd nyob rau sab tid no mas muaj ib lub pob zeb tiaj tiaj nyob rau sab tid. Mus txog tid ces lub caij no mas sawv daws yeej hlais tau yeeb ntau ntau kawg li na, ces ntshe nws noj yeeb. Nws noj yeeb ces nws cia li tuag tib tug yiag ntxiag rau saum daim lag zeb saud lawm. Nws twb tuag tau thaj tsam li ntawm xya hnub rau yim hnub ntawd lawm, niam ntxawm lawv yeej tsis ua suab tsis nrhiav li ntag. Nyob rau pem teb los lawv kuj tsis pom, nyob rau nram tsev los lawv kuj tsis ntsib. Ces muaj ib pab Hmoob nyob rau lub zos sab tod, lawv txawm tuaj mus dua kev nyob rau ntawm peb tus phauj ntsuab thaj teb yeeb no. Ntawm phauj ntsuab thaj teb yeeb nyob rau pem toj zog no mas muaj ib lub pob roob mas suav suav yaj kawg na. Mas thaum cov Hmoob nyob rau lub zos sab tod tuaj mus rau lub zos sab tom no, mas thaum lub sij hawm tuaj txog rau ntawm thaj teb yeeb ntawd mas yuav tsum nce mus rau saum lub pob roob saud, ib lwm mus suam yaj tag nrho ces mam li nqis los mus lawm xwb no na. Ho cov Hmoob nyob rau lub zos sab tom no ho yuav mus lub zos sab tod, los thaum lub sij hawm tuaj mus txog rau ntawm lub pob roob ntawd mas yuav tsum nce mus suam yaj ib lwm mas mam li mus rau tod thiab no. Thaum lub sij hawm nce tuaj mus rau saum lub pob roob saud mas cua tuaj fiv lawm, ntsia tuaj mus rau ob cag peb ncig mas pom niam txiv laj mej pej xeem ua teb tuag ntuas rau qhov txhia qhov chaw. Ho tig ntsia tuaj mus rau puag tim zos no mas vaj tse ncees ai rau puag tim ntav roob, ces sawv daws nyiam nyiam tuaj ua si rau thaj chaw ntawd na. Ces lawv tod muaj peb tug hluas, lawv txawm tuaj mus ua si rau ntawm peb lub zos. Lawv txawm tuaj txog rau ntawd ua cas, lawv ntsia tuaj mus rau nram pob zeb nram ua cas pom pw tib tug tiaj ntees yiag ntxiag nrad. Nyob deb deb saib pom xwb ntshe thaj tsam li ntawm 300 mev mus rau 400 mev ntawd. Tuaj pem no saib mas zoo nkaus li ib tug neeg tuag pw yiag ntxiag nrad ntag, tab sis mas kuj deb thiab pom tsis tshua zoo ces, ces lawv txawm txav los ib nyuag qho ib nyuag ze zog, ces thaum no pom tseeb tseeb lawm los ces lawv txawm tias, Ab, leej twg tuaj pw ziab tshav nrad ne? Ua cas cia li tuaj pw tib tug yiag ntxiag npaum nkaus li ib tug tuag pw rau nrad ne? Mus saib kom tseeb zog thiab seb yog leej twg tiag. Lawv txawm txav los ti nkaus nim ywg. Peb tus phauj ntsuab ces twb noj tshuaj tuag tib tug tsam rhib ho tes taw ces nruj nreem, lub plab ces tsam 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 ho lub ntsej muag ces dub nciab xiav lus plhe lawm xwb lauj. Tsam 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 tas zaj tas zog mas ntshav mas npau dhim dub nciab rau ntawm daim tiab dawb ntawd. Ho kav mas xyov nws muab nws pes tsawg txheej li lauj, kav ces npau dhim xi nim rau ntawd xwb. Ces cov tub hluas ntawd lawv ntshai heev, lawv txawm sib tw khiav los txog rau tim peb zos no. Ces lawv txawm los hais qhia rau cov neeg nyob tim zos no hais tias, Ob, tsis paub hais tias xyov yog leej twg tus poj niam los yog leej twg tus ntxhais li na. Tuag rau tim daim teb tim lub pob zeb tid mas lwj lwj kawg nkaus li lawm na. Es kom sawv daws mus xyuas seb yog leej twg tus poj niam los leej twg tus ntxhais. Ces thaum no sawv daws mam li sib qaug qhia mus txog ntua rau peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hnov. Ces nkawd mam li xav zoj hais tias, Ub, ntshe tsam los yog maum ntsuab tiag pob. Ces nkawd mam li ua txuj quaj vig vwg ces nkawd cas ua txuj hais tias, Ub, ntshe yog wb tus ntxhais tiag hos yom. Mam li nce mus txog rau pem ces nim yog peb tus phauj ntsuab ces lwj li lwj lawm lauj. Ces thaum lub sij hawm no peb nyob rau peb lub zos ntawd ces peb tseem tsawg tsawg, peb tsuas muaj li 16 17 yig ntawd xwb. Mus txog ntua xwb ces phauj ntsuab ces dub nciab tiaj ntees ntawd xwb ces yeej tsis muaj leej twg kam kov li lauj. Cov mos dab cov yoov nyuj ces ya nrov voog nrov voog kam ces ntim ib so ib so xwb, yeej tsis muaj leej twg kam txav ti li lauj. Nyob rau ob cag peb ncig es pos rawv qhov ntswg xauj tuaj mus rau xwb. Ces thaum no mas peb tus niam ntxawm no ces nws ho tuaj ua qab, ho peb tus txiv ntxawm no ces nws ho tuaj ua ntej lawm, nws ho nrog cov txiv neej tuaj ua ntej. Tsw lwj dhau lawm ces tsis tau luag txav ti, ces lawv tseem sib sab laj daws hais tias, Ub, yuav ua cas? Thaum no ces niam ntxawm ho muaj ib niag plaj me nyuam thiab thaj tsam li ntawm 7 lub hli nce mus rau 8 lub hli ntawd. Ces nws lawv qab tuaj txog ces nws saib kiag ho ub tib tug me tsam rhib ho tib pag me dub nciab rau nrad lawm xwb lauj. Zoo nkaus li tib pag niag quav twm nrad ntag ces nws txawm ntim ob peb suab tias, Phib! Ua cas yuav mus tsw lwj tau qias neeg tag npaum li no ntuj ntuj. Nws ywg kiag ob peb suab li no ces nws txawm nam kiag ob peb ruam los nram hav thiab thaum no mas los txog ntua ntawm cov neeg uas coob tsawv lawm no na. Ces nws txawm txav zog los rau ntawm lawv nraub qaum, nws txawm ib nyuag ncav caj dab mus xauj, nws txawm rov qab hais tias, Ntuj ntuj, ntsuab ntsuab, sim neej no ua cas koj yuav tuag tsis mus tuag kom deb zog pem tej kaum dej kaum hav os? Es koj yuav los mus tuag tau tib tug niag ziab tshav es tsw lwj qias neeg tag npaum li no ntsuab ntsuab. Yus twb tsis muaj niam lawm thiab es yus yuav tuag mas yus yuav tsum tuag tau tib tug me ntxim hlub ntsuav pob. Es yuav tuag tsis tas mus tuag rau puag pem tej kaum dej kaum hav es yuav los tuag rau ntawm ko tau tib tug niag txaus ntshai ua luaj na ntsuab ntsuab. Peb niam ntxawm yau nws tuaj ywg kiag ob peb los li no xwb ces nws txawm thaub ncho rov qab thiab nws txawm xav hais tias nws yuav rov qab los mus tsev. Ua cas nws nyuam qhuav lem fias rov qab los tau ob nyuag kauj ruam tom ntej no xwb, xyov nws ua nws li cas ko taw cia li sib qhaib kiag ntog nrov poog rau hauv av, tib ntsawg nws lub plab mog ces nws pob tais ces ntshav si lawm npaum nkaus li tua npua lawm lauj. Thaum no los peb niag phauj ntsuab yeej tseem pw tub niag dub nciab tsam rhib nyob rau ntawd thiab os. Ces peb tus txiv ntxawm saib zoj ub nws yau ntog sab dhau thiab los ntshav loj heev lawm ces peb tus txiv ntxawm txawm hais rau cov kwv tij ntawd kiag hais tias, Tam sim no los poj niam ntog sab heev lawm thiab los ntshav loj heev li lawm ces nej saib es hais tias tsim nyog zoo ua li cas no los nej ua mus nawb. Es nej pab kuv thiab nej txhob tos kuv lawm. Kuv yuav coj poj niam mus tim tsev mus nrhiav tshuaj rau tso, es yog muaj dab tsi los no los nej los tim tsev peb mam li sib tham. Ces peb niag txiv ntxawm cia li ev kiag peb niag niam ntxawm ces lawv ob peb tug poj niam thiab lawv cia li los tsev li lawm xwb na. Thaum nyob rau pem teb mas kuj tsis ua li cas thiab os, tsuas yog los ntshav me ntsis xwb. Tab sis mas thaum los txog ntua rau nram tsev no ces cia li me lua lawm lauj. Thaum no tus pem teb los ub tsw lwj ntxiag xwb. Thaum no tsis muab faus los sawv daws nyob tsis taus ntsia tsis taus thiab laiv. Ces cov txiv tsev sawv daws thiaj li txiav txim siab muab ib daim niag pas tseeb coj mus npog rau, kauv rau, khawb tsuag tsuag ib lub niag qhov nyob rau nram hav thaj tsam li ntawm ib daj los ob daj ntawd xwb. Kuj khawb tsis tob thiab ces lawv txawm muab pas tshum muab hlua rub muab peb tus phauj ntsuab coj mus faus rau hauv. Thaum lawv muab peb tus phauj ntsuab no thawb los yog rub coj mus rau hauv lub qhov hauv lawm mas pem qhov chaw uas nws tuag es nws pw pem no mas ub dub nciab npaum nkaus li cov roj tsheb uas dub dub ib xwb ntag, kav mas lais ntoos xwb. Thaum no tshuav peb tus niam ntxawm yau, nws los ntoog nws lub plab lauj. Nws los nroo mas nws tab hais tias zoo nkaus li ib tug neeg mas rho ib tug cha las tshum hauv nws lub plab mog tuaj mas tshum ib teg ib teg tuaj. Nws ces zaum ntua los quaj ib zag, sawv tsees khiav rau tom tog tsev los quaj ib zag thiab hais tias mob plab dhau lawm. Nws ces ua nkaus li cov dev vwm tau tshuaj es quaj ib zag khiav rau pem, quaj ib zag khiav rau nrad ntag. Pwj nthi mob cov ceev sawv tsees khiav rau tom qhov cub, mus txog ntua tod zoo nkaus li tus zog, nyob kiag tib pliag zog xwb, cas zoo nkaus li txawm sim hnov zoo nkaus li ib lub hau riam txawm sim lij zus lij zus lij zus rau pem plab mog lawm thiab. Quaj las rov qab nrov khuav rau tom txaj nti vij voog rau ub rau no. Peb niam ntxawm yau ces quaj vij vwg rau ub rau no xwb, ntuj teb tag hmo los tsa suab hlo quaj li lauj hais tias mob dhau lawm. Nws los ntoog ntoog txiv ntxawm nrhiav tshuaj rau npaum li cas los yeej tsis zoo li ntag. Niam ntxawm yau ntoog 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 tau ib lub hlis xwb ces ub niam ntxawm yau tuag kiag lawm lauj. Thaum nws tuag ntawd ces nws ib niag plab me nyuam thiab ces lawv txawm muab nws plab niag me nyuam ntawd kaus kiag tawm. Ces ua ntej ntawd mas niam ntxawm yau tuag mas tuag tau tib tug niag ntsej muag daj tseem ntsej muag ntshiab khiv xwb na. Tiam sis lawv muab plab niag me nyuam kaus kiag tawm xwb ces ub, niam ntxawm yau lub ntsej muag ces hloov kiag xim lawm lauj. Lub ntsej muag cia li dub zus dub zus tib pliag zoj xwb thaj tsam li 30 nas this xwb ces ntshav ntsej ntshav ntswg cia li ris sua, ho tus nplog cia li tawm plaws. Ces niam yawg Kua Lwj ces ntws si rau hauv qab nees ho lub ntsej muag ces dub nciab cuag qab lauj kaub lawm xwb lauj. Ces lawv txawm muab kiag ib txoj khaub hlab liab coj los khi kiag rau ntawm nws pob tsaig com kiag rau pem nws tiaj hau. Ces ua cas nyob nyob ib pliag cia li muaj tej tug kav luaj nkaus li rawg luaj nkaus ntiv tes rwg qab ntag, cia li tawm tuaj ntawm nws tej qhov ntsej qhov ntswg. Tawm tuaj ces tuaj yaim yaim cov niag kua lwj tag rov qab nkag rau hauv lawm. Ces ub, thaum no sawv daws pom lauj, ua tau txaus ntshai heev lawm ces cov niag niam tsev lawv los lawv yoov lawv pom li ntawd ces lawv txawm qhia rau peb niag txiv ntxawm. Ces peb niag txiv ntxawm los zov ib pliag zoj ua cas tawm tej tug niag kav ntsuab xiab ho plaub ntxhib khuav luaj nkaus rawg tawm tuaj tiag. Ces peb niag txiv ntxawm kuj muab pas li thiab muab pas nkaug tuag lawm, muab dig coj mus pov hlawv tom qhov cub lawm. Ua cas zov zov tib pliag li ib rau ob nas this xwb rov qab tawm dua ib tug tuaj thiab, mas ua tib zoo saib zoo zoo na has nim yeej kav ces taub hau dub vog ntawm tej qhov ntsej qhov ntswg, tib co kav uas luaj nkaus rawg plaub ntxhib khuav xwb los. Kua lwj ces npau du dag hauv tuaj ho, cov txiv qeej ces tshuab tsis tau qeej, tus txiv nruas los ntaus tsis tau nruas li lawm lauj. Cov qhua uas tuaj zov hmo ntawd ces lawv yeej tsis kam txav los ze hauv tsev li. Thaum no mas peb tus niam ntxawm no mas tuag tau txaus ntshai tshaj plaws li na, raws li kuv nco tau. Peb mus saib, peb mus txog ntua rau ntawm qhov rooj tag saib kiag rau pem plag xwb mas tub niag liab ploog nyob rau pem. Lawv muab pav txij ntua li hauv siab ntawm cov neeg laus, ho peb cov nyuam yaus no ces txij ntua li peb taub hau ntag. Ntsia kiag lub ntsej muag ces nim yawg dub nciab cuag qab lauj kaub xwb ho muab daim ntaub liab npog kiag rau saud lawm. Ces thaum ntej mas lawv yeej xav tias yuav tso ob hmos no na, tab sis mas lwj phem dhau heev lawm, ces lawv cia li txiav txim siab nthawv nthav kiag tib hmos xwb coj mus pov tseg kiag lawm. Ces peb niam ntxawm yau no no ces lawv muab kwv coj mus pov tseg ces nyob rau puag tim ntug zos ho muaj ob niam txiv ntshe thaj tsam li ntawm 50 tawm xyoo, nkawd ua ib thaj teb yeeb nyob rau tid. Ces lawv kwv tuaj mus txog rau ntawd lawv yuav kwv hla thaj teb yeeb ntawd ces tus thaub laus ntawd tias, Ub, tsis pom zoo. Yog nej yuav hla kuv thaj teb yeeb no mas nej yuav tsum them kuv cov yeeb rau kuv, rau qhov tias li cas los no los kuv yuav tsis pom zoo, kuv nyob tsis tau ntawm no lawm. Tiam sis mas li cas los lawv twb mus khawb tau lub ntxa nyob rau pem toj lawm thiab, ces li cas los lawv thiaj li txiav txim siab, txiav xyoob txiav ntoo, tho kev lug kev mus rau pem toj, ces muab peb tus niam ntxawm yau no coj mus tso rau puag pem na. Ces lub caij no mas qaim qaim hli thiab os. Tsaus ntuj kiag xwb ces ntsia kiag tuaj mus rau puag pem tej toj roob hauv pes, ces yeej pom tej pob zeb pob ntoo sawv dub vog rau pem tej toj roob hauv pes li os, nplooj xyoob nplooj ntoo lais txias los pom tag li lauj. Ces nyob rau txhua txhua hmo mas nkawd ob niam txiv ces nkawd yeej nyob ua ke. Tiam sis los mus rau hmo no ces nkawd roj tag lawm lauj, tsis muaj roj haus yeeb lawm. Ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Ab me thaub, roj los tag lawm thiab yog hais tias wb ob leeg los mus tsev ntshai ib tsam tub sab ho tuaj mus sau yeeb. Thaum no mas muaj muaj tub sab kawg na. Peb nyob rau lub zos no mas cov neeg quav quav yeeb kawg nkaus, cov neeg tub tub sab ces tus pog thaub txawm hais rau tus poj niam hais tias, Me thaub, wb roj haus yeeb los tag lawm thiab, ces koj mus tim tsev tso es koj mus nqa ib hwj roj tuaj, es kaj ntug tag kis kuv sawv ntxov ntxov sau cov yeeb no, tsam ib me ntsis wb ob leeg mus tsev ces tsam lam ho muaj tub sab. Ces hnub no mas lawv twb coj tus tuag twb coj kwv mus faus rau pem lawm na. Thaum lawv kwv tuaj mus lauj no ces lawv kwv lug tim hav fab, tab sis mas thaum lawv rov qab los tsev no ces lawv ho los kiag ntawm nkawd plawv teb yeeb ntawd los tsev lawm thiab. Ces nkawd lub tsev mas lub qhov rooj cuab ncaj mus rau puag tim hav zoov tim uas lawv ncauj ntxa tid ntag os. Tus niam twb hais rau pog thaub tias, Ab thaub, nyob tsam ib ntsis koj tsis tau luag, lawv nyuam qhuav faus ntxa rau tid lawm, tsam koj tsis tau luag ces wb ob leeg mus tsev es tag kis wb mam tuaj los tau kab. Pog thaub txawm teb hais tias, Ab, tsis ua cas, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab es kuv nyob kuv tag kis lauj no ces koj cuab ntxov ntxov tuaj na. Yog hais tias kuv nrog koj mus thiab ces tsam tag kis wb tuaj lig lawm thiab ces koj kav tsij mus. Ces tus niam txawm tuam phov mus lawm lauj. Hmo no los kuj yog ib hmo qaim qaim hli nrig thiab. Thaum no tab tom tav tau lub niag caij 8 moos rau 9 moos xwb, qaim qaim hli kawg nkaus. Nyob rau tej niag teb yeeb tom tej ntug teb los kuj cog tsob puas tsob puas pob kws thiab ces muaj muaj nas tsuag kawg, nas tsuag mas sib tog txij txej txij txej xwb. Kaj tsaus ntuj mas quaj zig qees, tus pog thaub haus yeeb tsau ces txawm hais tias, Ab, tawm mus nraum zoov tso es yuav mus tso zis tso yuav los pw. Nyuam qhuav qhib plho qhov rooj tawm plaws nraum qhov rooj xwb, thaum no mas lub siab yeej ntshai ruj rwg ruj rwg hais tias Ab, tsam ib ntsis ntsia kiag rau pem ncauj ke uas pem lawv tuaj faus tuag pem es saum tib tug dub nciab los sis dawb paug zoo li cas pem ub. Nws lub siab twb ras tau li no, ces ua cas nws txawm tsa kiag taub hau ntsia rau pem no na. Nws ntsia kiag rau pem na ua cas pom tiag tiag no na. Tub dub nciab nyob rau pem ntag, yav saud ces dub nciab tab sis mas yav hauv ces hnav daim niag poj tiab dawb, hnav kiag daim tiab Hmoob dawb ntag yeem dawb paug hauv ntag. Ua cas pom piav yeeb ntawd rau pem mas ntshe deb kawg tsuas thaj tsam li ntawm 40 mev mus rau 50 mev ntawd xwb, yeej tsis deb. Yawg pom dheev li ntawd xwb ces yawg poob siab nthav, yawg xav tias npab, tsis yog tias tub sab tuaj nyiag yeeb pob los ua cas, ua cas tug dub nciab sawv tib tug ntseg ntso pem. Yawg kuj ntshai thiab lauj, ib ke xav hais tias yog tub sab, ib ke ho xav hais tias tsam yog dab thiab. Yawg nkag kiag rau hauv tsev ces thaum no cov txiag qhov rooj mas ib daim txiag no mas ib xib ob xib ntawd, yawg muab laug tsuag tsuag laug tsuag tsuag, ces yawg nyob kiag hauv tsev xauj ntag no na. Lub tsev teb mas kuj tsis siab thiab os, thaj tsam txij kiag li taub hau xwb. Yawg xauj kiag ces tus niag ntseg ntso zoo nkaus li swb los xwb lauj. Ntag yees ntawm cov txiv yeeb ho nplawm cov txiv yeeb ces qaug luas qaug luas los xwb ntag. Taug txoj me nyuam kev ntawd los txog ntua ntawm plawv teb deb thaj tsam li ntawm 20 rau 30 mev lawm xwb. Qaib qaib hli kawg nkaus ua cas cia li los nres tug niag ntsej muag dub nciab ntawd ne. Thaum no yawg poob siab lawm lauj, yawg txawm xav zoj hais tias ub, zaum no mas tus no yuav tsum yog tub sab lawm ntag. Tej zaum nws tuaj soj zoo zoo seb kuv puas nyob tsev lawm xwb, puas tas mas nws pom kuv poj niam mus tsev es ntshe nws xav hais tias wb mus tsev lawm. Ces nws ntxab ntxawm lub sij hawm no tuaj nyiag yeeb ntag, tus no mas yuav tsum yog tub sab li lawm. Thaum no mas muaj ib rab niag txuas nyob rau tim kaum tsev, ces yawg txawm nam qhi mus muab kiag rab niag txuas tim kaum tsev lawm. Yawg nyuam qhuav nam qhi mus muab kiag rab niag txuas tim kaum tsev los txog ntua ntawd xwb, nim ua cas txhooj kuv nrawm npaum li cas. Tus phob thaub no nws txav ntawm lub qhov rooj mus muab rab txuas tim kaum tsev li ob ruam los peb ruam xwb, es ntawd rau tod 30 mev ib txhuj kum los nrawm npaum li cas. Yawg los xauj kiag xwb ces txawm siv los ntxoov nyo thaj tsam li ob dag ntawm qhov rooj lawm ntag. Tib tug ntsej muag dub nciab ho tseem muab txoj khaub hlab liab pav kiag ntawm pob tsaig coj mus khuam kiag rau saum taub hau. Tib tug tes taw ces nrhav ris ho plab ces ntxeev lees los sawv ntawd xwb. Nplaig taum nkawv nkuav ho ob sab tes ces xyab yiag ntxiag tuaj rau tom qhov rooj tom no. Yawg saib kiag hauv ko taw ho tseem rau raws sab niag khau noog no na. Yawg pom tseeb tseeb lawm ces tam sim no zoo txiv neej yawg npaum twg los hwj txwv ces laim dais lawm xwb ntag. Yawg muab kiag rab txuas los khob qhov rooj hais tias, Sim zeej tus dab tsi ua li cas koj yuav tuag ncaj tsis tuag ncees, yuav tuag tau tib tug niag lem ceem zoo li ko. Kuv tsis tau tub qaug koj tus xeeb nkab na, nyias nrhiav nyias noj, neeg muaj neeg kev, dab muaj dab kab na. Yuav los ua xaj ua xu li ko. Kuv nyob pem teb no los kuv tsis tau ua tub sab tsis tau ua tub qaug koj na, cas koj yuav los hem kuv li ko? Koj yuav khiav los tsis khiav? Yog koj tsis khiav ces koj ntev koj ua peb yam ntag na, koj luv koj ua ob yam ntag os. Thaum no mas yawg ntshai los ntshai ho khob qhov rooj los khob tag npaum ces ua cas yawg xauj kiag ces txawm txav zuav nam qhi los rau tom txoj kev ces txawm taug kev pig poog pig poog los mus lawm. Yawg saib kiag sab nraub qaum tom nraub qaum tuaj ces thaum no hli tim tim ces nim yawg tib daim me hnub ncoos mas txaij nraug kha tiag lauj. Daim niag khaub hlab liab saum taub hau mas ya loj ya li los mus lawm lauj. Ob, thaum no yawg tsis tau luag li lawm lauj. Hmo no ces yawg rauv taws cig ntsaj thuav ib hmos, thov niam thov txiv, thov pog thov yawg, thov xeeb teb xeeb chaw. Hmo no nyob rau tom peb tsev los kuj yog hmo uas lawv tuaj mus zov hmo nyob rau ntawm txiv ntxawm lawv tsev thiab. Tsam no mas ntshe twb yog thaj tsam li ntawm 11 moos rau 12 moos lawm no na. Qaib hli kawg nkaus. Ces nyob kiag ntawm peb txiv ntxawm lawv qab tsib taug nram toj zog thaj tsam deb li ntawm 10 tawm mev ntawd xwb, txawm muaj ib lub tsev muaj ib tug poj nrauj muaj ob tug me nyuam lawm. Lawv lub tsev no ces ho nyob kiag rau txoj ncauj ke uas yuav mus faus peb niag niam ntxawm ntawd thiab no na. Nyob rau hmo no ces muaj ob tug txiv tsev, ob tug txiv tsev no no mas yuav tuaj nrog txiv ntxawm lawv zov hmo. Tiam sis nkawd txawm xuas ua kaj lub sij hawm no tuaj mus tham tus niam poj nrauj nyob rau nram qab tsib taug nrad. Thaum ntawd mas tham ntawm qhov tsev xwb, peb lub zos no los neeg kuj tsawg tsawg. Pem txiv ntxawm lawv lub tsev lub no mas kuj tshuav ob peb tug laus neeg, lawv haus yeeb ncho pa luj li luj li pem tsev thiab. Ho thaum no mas txiv ntxawm kho kho siab los kho tag npaum, ntshai los ntshai ua luaj thiab. Ces nws puag ob tug me nyuam pw rau tom txaj lawm. Ces ua cas ob yawg nrad tham hluas nkauj, ib yawg ces nyob rau ntawm qhov tsev, ho ib yawg ces pheej khoov mloog. Koj tham ib pliag ces kuv ho tham, kuv tham ib pliag ces koj ho tham no na. Thaum ntawd mas ib yawg ces pheej rau siab ntso tham lus lom zem tas zaj tas zog ntawm qhov tsev, ho ib yawg ces pheej khoov saud los mloog. Ces ua cas tam sim ntawd xwb cia li muaj ob tug aub khiav pom tw nthoob tom rooj vag los, vij voog nkag plho rau yawg ob ceg ntag. Muaj ib tug ces khiav nrov voog los mus dhau plaws rau ntawm ob yawg mus rau nram qab tsib taug lawm, ho muaj ib tug ces khiav los mus chib liag kaws rau hauv ob yawg ob ceg. Tus nyob rau hauv ob yawg ob ceg ces nyooj lawm xwb ntag. Ho muaj ib tug ces nrov voog rau nram qab tsib taug, suab aub ces ntsa zaj xwb, ub, taub hau mas tsa co rau tom ncauj ke xwb. Ces yog ua tham ntawd mas rau siab ntso hais lus qab zib, rau siab ntso hais lus lom zem xwb os. Tiam sis mas yog nyob rau sau xauj tuaj mus ces ua cas aub ces pheej tom rua ncauj u rau tom ncauj ke xwb ne. Thaum no ces nws xav zoj hais tias npab, nyob tsam ua li luag hais muaj dab los pob, ua cas aub lam khiav pom tw nthoob los rau ntawm no thiab, ho lam tom taub hau tsa cos rau tom ncauj ke xwb ne. Ces thaum no tus aub uas nyob rau ntawm ob yawg pob tw ntawd no ces yeej tsis ua suab li os, pom tw nthoob rau ub rau no xwb na. Tab sis mas tus aub uas nyob rau nram qab tsib taug no ces ua suab nrov nkhav li ntag. Yog mas khoob kiag ntawm tw nqeeb ntawd los xauj kiag rau tom ncauj ke na has, ub, los tib tug zoo nkaus li tib neeg ntag, tsis deb li ze ze thaj tsam li ntawm 10 los 7-8 mev ntawd xwb. Los tib tug ntag yees hauv ob sab tes ces ntseg ntsos rau tom ob yawg, yog mas ntsia kiag rau hauv sab ko taw na has, tseem rau rawv sab niag khau noog ho kub chom cees hauv tiag lauj. Ho nyob rau ntawm nws tej tes tej taw tej ces tseem pom cov niag khaub hlab liab khaub hlab ntsuab uas lawv muab khi khi ntawd no na. Tab sis mas xyov ua li cas nws los pem los ces cov niag khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ntawd plam plam es nrwg soj nrwg saw ya lub li lawv qab xwb. Los ze ze ntawd lawm ces mas pom tseeb tseeb tias ub, daim khaub hlab liab ces tseem npog rawv saum taub hau ho zoo nkaus li thaum nyob rau pem tus nees es lawv yuav muab kwv coj mus pov tseg ntag. Ces los tib tug tsam rhib luaj nkaus tog phawv los mus. Thaum ntej no mas yawg kuj xav hais tias nyob tsam lawv cov txiv tuaj mus zov hmo rau pem peb txiv ntxawm lawv es lawv cov poj niam lawv qab tuaj xwb. Thaum no ces yawg mam saib tseeb tseeb ces tsis yog lauj. Tus no mas tuag tseem tseem lauj, yog kiag niag niam ntxawm uas puas tas peb nyuam qhuav faus thaum tav su los sav. Yawg saum no mam li tib npuag yawg hauv nrob qaum xwb pwg hais tias koj sim saib ntawd na. Yawg hauv mam li les kiag caj dab los mus saib ho nim yawg tib tug tsam rhib ho tiaj ntees los mus lawm tiag lauj. Ncaj qha los mus kiag rau pem peb txiv ntxawm lawv tsev lawm ntag. Ob yawg ces zis txiaj ntsuav ntsuav, txiv neej yawg npaum twg los tsam no hais tsis tau ib lo lus li lawm ntag. Tus niam poj nrauj nyob rau hauv tsis paub dab tsi, ua cas suab ntsiag zog lawv aub tom ntsoog nrooj xwb. Nkawd ntsia kiag ces tus niam poj dab peb tus niam ntxawm no ces los no txaus ntshai tiag tiag no na. Tus poj dab peb tus niam ntxawm no ces nws txawm los teb los mus nres kiag rau ntawm peb tus txiv ntxawm lawv qhov rooj tag no na. Lawv lub qhov rooj tag no mas cuab nplhib tuaj mus rau nram tus niam poj nrauj uas nram lawv qab tsib taug nrad. Tiam sis mas lig lawm ces lawv muab qhov rooj kaw rau lawm, lawv nyob hauv tsev taws teeb haus yeeb nchov pa luj li luj li hauv xwb. Nws cia li los mus nres kiag rau ntawm qhov rooj tag los mus sawv tib tug dawb paug luaj nkaus kas tham rau ntawd ces ob yawg nyob rau nrad tsis tau luag los lawm lauj. Yuav mus hu lawv hais tias tsam no dab los txog rau ntawm qhov rooj lawm los tsis tau luag mus hu lawm thiab. Yuav tsis mus los dab cia li los mus sawv tib tug ntseg ntsos luaj nkaus tog phawv sawv rau ntawd thiab. Ces niag poj dab los nres ntawd thaj tsam li kaum tawm los 20 vib nas this ntawd xwb. Ces tam sim ntawd txawm muaj ib tug txiv tsev tuaj zov hmo nyob rau sab hauv tsev hauv ces nws txawm tawm tuaj mus tso zis. Nws nyuam qhuav qhib plho tus liaj rooj rau khlab no ces xyov ua li cas txawm pawv ntais niag poj dab ntawd. Yawg tawm plaws tuaj mus tso zis ces yawg tsis paub qab hau dab tsi. Yawg tso zis tsuag tsuag tag nrho, yawg rov qab los rau hauv tsev muab qhov rooj liaj kiag rau lawm. Ces lub sij hawm no mas peb tus txiv ntxawm nws tseem pw rau tom txaj puag ob tug me nyuam ces nws tseem quaj quaj tas zaj tas zog. Nws hnov kiag hais tias zoo nkaus li muaj neeg qhib plho qhov rooj es hnoos kiag ob peb suab tawm tuaj mus tso zis lawm na. Thaum ntawd mas nws yeej qi muag thiab tom txaj no mas nws tsis taws teeb roj av na. Nws mloog zoj ho zoo nkaus li leej twg tsuj kiag lub txaj nrov qeb ho hla kiag ntawm nws chwv npliag mus rau sab tom cov me nyuam lawm. Nws mloog mas thooj kiag ib yam li thaum nws poj niam tseem nyob es nws poj niam hla los mus pw ntag. Yawg xav zoj tias npab, tsis yog kuv niam tais los saib me nyuam pob, thaum no mas niam tais kuj tuaj zov me nyuam nyob rau hauv tsev hauv thiab os. Nws xav kiag tias npab, tsam lam yog niam tais tiag pob. Nws xav tau kiag li ntawd ces nws txawm tsa hlo taub hau xam nuj nuv qhov twg los tsis pom. Nws txawm txhuam ntais kiag rau teeb roj av ci ntsaj thuav. Nws xam nuj nuv rau qhov twg los ua cas ntuj ntsiag xiaj teb ntsiag moog to xwb ne. Ua cas aub tom ntsoog nrooj rov qab vaj tsib taug xwb. Peb txiv ntxawm txawm xav zoj hais tias ub, yog dab tsi ne, tsam los yog dab pob. Txiv ntxawm xav tau li ntawd ces txiv ntxawm txawm tab tom sawv los rau tom cov tag no es yuav los mus nrog lawv tham tsis tau luag. Ces xyov ua cas dab tsi txawm sib nrov nploj rau ntawm taw txaj ntag no na. Nrov nploj npaum nkaus li ib thoob nqaij los ib thoob quav poob rau ntawd ntag. Yawg mam li muab teeb txav kiag ze ze mus saib nim yawg tib thooj ntshav tuag khov kho luaj nkaus li ib xib ntseeg kawm nyob rau ntawd tiag lauj. Thooj niag ntshav tuag ces dub nciab tshiab khiv rau ntawd xwb ntag. Thaum no ces yawg pom dheev ces txawm phib, niag pog me thaub dab tsi, ua cas yuav tuag ncaj tsis tuag ncees es tseem yuav los ua xob ua xu thab tej me nyuam thiab los? Nrov vooj los mus rau tom cov hauv yeeb tom tag no, ces lawv nug kiag tias ua cas. Yawg txawm tias xyov li lauj, tsis paub xyov tus swm zeej tus dab tsi li. Kuv pw pw ces xyov yog nej puas muaj leej twg sawv mus tso zis. Muaj ib tug thaub laus teb tias kuv mas, kuv dim zis kuv mus tso zis xwb. Ces yawg hais txuas ntxiv kiag hais tias thaum kuv hnov tus ntsia liaj qhib kiag qhov rooj xwb na, ces kuv txawm hnov kiag zoo nkaus li ib tug dab tsi los chwv npliag ntawm kuv ko taw ntawd rau sab tom me nyuam lawm. Chwv npliag kuv zoo nkaus li thaum kuv poj niam tseem nyob ntag. Ces kuv txawm xav zoj hais tias ab, tsam ib me ntsis yog niam tais los saib ob tug me nyuam. Kuv ntaus kiag ntais rau teeb saib ua cas ntuj ntsiag xiaj teb ntsiag moog to. Kuv nyuam qhuav xav hais tias yuav los hais nej xwb ua cas nrov nploj nram kuv ko taw txaj. Kuv saib kiag nram ua cas txawm sis pom kiag tib thooj ntshav tuag xwb, nej sim mus saib saib mas. Lawv nrov voog los mus saib kiag thooj niag ntshav tuag, ub, ntseeg kawg ncho pa lug tiag lauj. Txhua txhua tus ces yws dawv dom xwb hais tias nyab, koj yuav tuag tuag ncaj tuag ncees nawb. Yus tuag mus lawm yuav tuag kom tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej viv tej ncaus sawv daws tshua los me. Cas yuav los ua dog ua dig ua xob ua xu zoo li no, txaj muag rau lub teb lub chaws me. Yuav tuag kuj tuag kiag, yuav ciaj kuj ciaj kiag los pob. Lawv muab kiag xuab coj los yawm kiag thooj niag ntshav tuag ntawd ncaj qha rau tom tog tsev yuj nrov ruag rau nram hav zoov lawm ntag. Thaum uas lawv qhib kiag qhov rooj no ces ob tug yawg uas tuaj tham tus niam poj nrauj nyob rau nram toj zog nrad, ob yawg ces khiav vij voog nrad los mus sib txiv qev ua nws yuav luag tsis yog qhov rooj tag nrho. Lawv hais tias ua cas na? Ob yawg ces teb tsis tau ib lo lus hlo. Ob yawg tias lawv sim neej no ua cas yuav mus txaus ntshai tag npaum li no? Nej nyob pem no nej pom thiab puas yog? Lawv hais kiag tias tsis pom dab tsi thiab, tab sis muaj ib thooj ntshav tuag peb muab yawm pov tseg lawm. Ob yawg mam ua tib zoo piav rau lawv hais tias, nub, thaum wb nyob rau nrad ces ua cas aub khiab poj tw nthaub los rau ntawm wb xub ntiag, wb mam li ntsia kiag rau tom ncauj ke na has los tib tug tiaj ntees mas luaj nkaus tog phawv dawb paug los tod tiag. Lub ntsej muag ces tsis pom li lawm rau qhov muab daim ntaub liab npog, lub ntsej muag ces dub nciab los mus tiaj ntees lawm xwb. Ces nyuam qhuav piav kiag li no xwb ces txawm sis txawb kiag ib tug tog qws nrov voog rau saum ru tsev lawm ntag na. Tsam no ces cov txiv neej yawg laus hnub nyoog thaj tsam li ntawm plaub tsib caug xyoo es haus yeeb ces muab luj taw ntsaws qhov quav lawm xwb lauj. Tsam no ces lawv sawv tsees mus muab cov me nyuam tom txaj tsaws tsuag tsuag los rau ntawm tag ces los tso nraub qaum sib npuab ntawd lawm xwb lauj. Pab me nyob rau hauv tsev ces sib txiv qev cuag ntsiav pob kws rau ntawm tag xwb ntag. Zaum no tsis tau lawm lauj, ywg dawb dom nteg tawg ntho mas zoo nkaus li yim nthe mas yim heev tuaj xwb. Zoo nkaus li nws muab aub caum es aub tom nws ib tsaug ib tsaug rau pem rau nrad ntag. Tsam no lawv nyob rau hauv tsev ces zoo txiv neej yawg npaum twg los leeg pag zis leeg pag quav li lawm ntag, tsis tau luag li lawm. Ces thaum no mas lawv lub qhov rooj tag mas lawv yeej liaj zoo zoo lawm no na. Tab sis mas aub tom ib tsaug rau pem ib tsaug rau nrad ces zoo nkaus li muaj neeg twg lawv tawm sab nraud tuaj es lub qhov rooj tag ntawd cia li qhib plho. Lawv pab me ces ceeb ib plhaw ib plhaw ho ntsia ntsoov rau nram qhov rooj tag. Aub saib zoj qhov rooj qhib lawm ces aub nkag vij voog tag nrho rau hauv tsev. Nkag mus txog ntua rau hauv xwb ces nkag nplho rau lawv ob ceg lig lias rau tej qab txag qab txees ho quaj ib suab ib suab lawm xwb lauj. Nrhiav kiag qab txag qab txees leej faj tshuaj phom coj los mus hlawv kiag ncho pa auv niab, tso kiag zis rau lauj kaub muab rhaub kiag rau qhov cub ua nws tsw zis laus ntxiag. Pob kiag leej faj kua txob rau qhov cub ua nws tsw kub hnyiab ntxiag sawv daws txham qhib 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 npaum nkaus li ntsej nas xwb ces ua nws ntsiag zog tib pliag ntag na. Yog hais tias lawv txhob hais txog nws txhob ua nyaum rau nws no ces nws kuj tsis nyaum rau lawv thiab. Yog hais tias leej twg hais ib nyuag lo hais tias niam ntxawm cas koj tuag tau txaus ntshai tag npaum li no na, no ces tam sim ntawd xwb ces av nrov zuag saum ru tsev ho khaub ces nrov kig kig kag kag tog vaj tog tsev li ntag. Ntsiag zog thaj tsam li ib xuab moos ntaus mus rau ob xuab moos ntawd xwb. Tam sim no no mas tav tau lub niag caij 3 moos rau 4 moos yav yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces txawm muaj ib tug phuab thaub nyob rau hauv lub tsev hauv thiab nws txawm xav hais tias twb ntsiag to los mus ntev lawm thiab ces tej zaum tus dab ntawd yuav mus lawm. Ces tus phuab thaub ntawd txawm hais tias, tej niag nyab dab tsi ua cas yuav tuag tsis tuag ncaj tuag ncees, yuav tuag los mus ua xab ua xu ua li no txaj muag rau lub teb lub chaw, ua cas yuav mus phem tag npaum li no. Tam sim ntawd xwb ces ua cas av nrov voog rau saum ru tsev lawm lauj. Tej me tog vaj tog tsev ces npaum nkaus li rho qw tsoo sab nraud tuaj kig kig kag kag li ntag. Dev rov qab tom tsau zis rau ub rau no xwb ntag, ub tsis tau luag li lawm lauj. Tsam no mas tsam tshaj qub lawm thiab ces ub sawv daws rov qab thov lo lus lauj. Me nyab na, thov koj, txawm hais tias muaj peb leej puav tau hais lo lus tsis yog tau hais siab koj lawm los thov koj thiab lauj. Peb yeej nco nco thiab tshua tshua koj kawg nkaus, tej zaum tshuav koj lub neej cuab yeej cuab tas thiab tej me nyuam koj nco nco es koj los saib thiab los xyuas xwb. Es txhua yam txhua tsav yog koj ntiag tug koj tej me tub me nyuam, txawm hais tias peb tau hais siab koj lawm los zam lub txim pub nawb. Thov kiag li no tag nrho xwb ces ua cas txawm ntsiag zog, ho aub ces aub cia li tom rua ncauj u rau puag tim ntug zos. Thaum no mas ntxim li nws mus lawm no na, yeej tsis tau luag xauj rau sab nraud seb tus zoo li cas yog neeg los dab. Tsam no mas tus phuab thaub uas nyob rau tim thaj teb yeeb mas nws yeej rauv taws ntsaj thuav nyob ib hmos li na. Zaj tshoob txiv xaiv ces yeej tsis so li ntag, zaj pib zaj xaus zaj pib zaj xaus xwb. Hais txiv xaiv xaus kiag txuas kiag zaj tshoob, zaj tshoob xaus kiag txuas kiag kwv txhiaj xwb ntag. Yawg ces pib tag pib thiab pib tag pib dua li. Thaum no mas twb yuav kaj ntug tiag tiag, thaj tsam li 4 moos tawm rau 5 moos ntawd. Thaum no mas hli twb qaij nrus rau puag tim npoo roob lawm, plas taub laub ces twb quaj txias zias rau puag pem tej kaum hav tuaj. Tav tau lub niag caij noog daj noog dub quaj xis niab sib tsa sawv zom pes zaws. Ho yog lub caij nas kauv nas tsuag dhia rau tej qhov zeb qhov cav nkag rov qab mus pw lawm. Thaum no mas lub ntuj tsaus zog tsis qais hli li qub lawm, ces ua cas txawm hnov nthe ob peb suab no na. Hnov yws dawv dom dawv dom yog ib lub suab poj niam lawm ntag. Ces tus pog thaub no nws txawm xav zoj hais tias, Npab, tsis yog kuv poj niam tuaj lawm pob los yog ua cas? Ntshe nag hmo kuv hais li ntawd es ntshe nws tuaj ntxov ntxov, ntshe nws xav hais tias tsam kuv tsis muaj roj haus yeeb es kuv huam huam yeeb, ces nws thiaj li cuab tib ntxo kav nruab qaig hli tuaj ntag lauj. Ua cas nws yuav tsis paub ntshai kiag, yog nws paub qhov nag hmo ntshe nws yuav tsis tau luag tuaj. Tsam no mas nws txhawj nws poj niam kawg nkaus no na. Ces ua cas txawm hnov kiag ob peb suab li ntawd xwb txawm ntsiag to lawm. Ces yawg txawm sawv tsees los mus xauj kiag ntawm qhov tsev seb puas pom no na. Rov qab loo los ntawm yawg qhov rooj deb thaj tsam li ntawm peb dag ntawd xwb tib tug mas ntag yees ho ntiv tes ntiv taw mas nrhav ris. Saib kiag rau hauv sab ko taw mas tseem rau tib sab me khau noog ho kub chos cees, tug dub nciab tsam rhiv plim pliaj ntuv los mus tiaj ntees lawm xwb lauj. Yawg mas tsheej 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 tes tseem tuav rawv txuas tab sis mas tsis tau luag hais ib lo lus li lawm ntag. Thaum no ces ko txuas ces plam nthawv nthav poob nthawv nthav lawm xwb. Mus ntsiag zog rau pem roob pem xwb ua cas tam sim ntawd txawm pom kev dawb vog pos huab zij niab lawm ntag. Tib pliag ntshis thaj tsam li ntawm 20 rau 30 nas this ntawd xwb thaum no mas tab tom pom kev txoog lawm no na. Ua cas txawm hnov kiag yawg poj niam hnoos ob suab nram qab teb tuaj lawm tiag, nram ncauj ke uas tuaj pem zos tuaj lawm no na. Yawg xav zoj tias npab, ua cas nyuam qhuav dhau kiag ib tug rau pem lawm, ua cas txawm sis rov qab hnov kiag ib lub suab hnoos nrad tuaj thiab. Ua li ntawd ne tus nrad yog dab los yog neeg thiab? Tab sis mas tus no ces yog yawg tus poj niam ntag os. Yawg ntshai kawg nkaus, yawg ces nthos nkaus riam los tuav ntawm tes xwb. Tsam no yeej tsis tau luag xauj li lawm, ua cas tuaj txog ntua kiag rau ntawm qhov rooj txawm hu tias, Thaub, koj txawm siv sawv lawm los ua cas koj txawm siv rauv taws cig ntsaj thuav lawm na? Yawg yeej ntshai heev ces yawg txawm nug kiag tias, Me thaub, yog koj los? Yawg poj niam txawm teb kiag tias, Yog kuv mas, ua cas? Kuv xav tias ntshe koj tsis tau sawv no, ntshe ib hmo no koj tsis tau roj haus yeeb ntshe koj huam yeeb heev pob. Yawg poj niam txawm hais li ntawd rau yawg. Yawg qhib plho qhov rooj xwb ces yawg poj niam kom nyo los rau hauv tsev, yawg rov qab qhov rooj nrov npoog rau lawm lauj. Liaj khov kho liaj qub rau lawm thiab. Yawg mas ntshai tsis ntshai li ntag, hmo no ces yawg zaum rawv ntawm qhov cub. Yawg rauv taws rau qhov cub ces tshauv ces kug tib pawg txij ntua li hauv caug. Yawg cov ntsis ntiv taw ces tsij rawv rau tom qhov cub, hneev taw mas log laig xwb ntag. Yawg poj niam hais rau yawg hais tias, Thaub, hmo no ntshe koj sawv ntxov heev pob los yog ua cas? Ua cas koj yuav mus rauv taws ib hmos es theej ntsaj thuav ho tshauv luam lug li? Ces Thaub txawm hais rau pog hais tias, Koj niam, no mas hais tiag tiag, tsis yog tias kuv huam yeeb os. Koj nyob rau pem zos koj puas hnov xwm dab tsi li? Ces nyob rau pem zos lauj no mas tus pog cuab tib ntxo tuaj lawm ces lawv cov xwm twb nrov tsis tau txog tus pog. Ces tus pog tsis paub thiab os, tus pog txawm teb hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab as. Tab sis mas hmo no aub yeej tom ib hmos kaj ntug li tiag. Tus me Thaub tsuas hais li ntawd xwb. Ces Phuab Thaub txawm tias, Ua cas kuv nyob rau nram no na, 9 moo rau 10 moo ntawd xwb ua cas los tib tug tiaj ntees ho nrhav ris ntsej muag dub nciab los mus xwb lauj. Txaus ntshai tiag tiag li os me Thaub. Ces nyob rau hnub ntawd xwb nkawd ob leeg txawm sau yeeb tsuag tsuag tag nrho ces nkawd txawm los tsev lawm, tsis tau luag pw rau pem teb. Ces nyob rau hmo no no mas cov neeg kuj rov qab tuaj zov hmo nyob rau tom peb tus txiv ntxawm lawv tsev thiab os. Ces nyob rau hmo no thiab tus niam poj nrauj uas nyob rau nram peb tus txiv ntxawm lawv qab tsib taug nrad, ces hmo no lawv muaj qhua deb tuaj txog, lawv noj hmo muaj ntsis lig no na. Hmo no los kuj qaim qaim hli kawg nkaus thiab, tab sis mas lawv noj hmo muaj ntsis lig, thaj tsam li 9 moo lawv mam li noj hmo tag. Lawv noj hmo tag nrho xwb ces tus qhua uas tuaj rau ntawm lawv no mas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 47 nce mus rau 48 xyoo ntawd, yog ib tug txiv tsev. Ces nws tuaj rau hauv lub zos no mas lawv twb qhia qhia rau nws hais tias, Ub, koj tsis tuaj nag hmo. Nag hmo ces aub yeej tom ib hmos ib hmos, yeej hnov lawv hais tias nag hmo ces pom los ntag. Muaj ob tug tuaj tham kuv niag ntxhais ntawd ces yeej hais tias pom los tib tug tiaj ntees los mus lawm ntag. Tub niag poj tiab dawb paug ho tsam rhib ces yeej hais tias pom caum aub rau ub rau no ntag. Mas txaus ntshai kawg na, ces yeej qhia qhia li no rau yawg paub ua ntej lawm os. Noj hmo tag nrho xwb ua cas yawg txawm mob plab txuj txev txuj txev ab zoo nkaus li yuav mus plob. Txiv neej yawg thiab yawg txawm xav hais tias nyaj yuav tsis ua li cas, yawg txawm hla kiag rau ntawm txoj ncauj ke ntawd rau tom ntej zog, txoj kev uas tav daws dawb paug rau puag tim ntug zoov tid. Yawg xav zoj hais tias ab yuav mus plob rau sab pem, tab sis mas sab pem ho yog hav zoov lawm. Ces yawg tias ab lam plob rau sab nram no, mas nyob rau sab nrad no mas muaj ib co niag hav laj kab dais txij ntua li hauv caug thiab txij ntua li duav ntawd. Ces muab hais lo lus qias neeg yog nyuam qhuav ntsub kiag tawm ib qho xwb, mas lub caij no muaj muaj npua thiab muaj aub tuaj zov quav tas zaj tas zog li nawb. Npua tus xeeb ceem lauj no mas feem ntau lawm npua tuaj txog mas npua nyob rau nram pob tw, ho aub no ces aub tuaj txog aub nyob rau pem hauv ntej. Aub txheem tes txheem taw zov pem yus hauv ntej xwb, yog hais tias thaum twg yus sawv tsees lawm no ces aub mas huas hnyev. Npua ces npua tsis tshua paub cais, koj nyuam qhuav zaum ntua xwb ces npua qhov ntswg twb los tshom yus pob tw ua nws sawv tsees sawv tsees lawm. Yog nyuam qhuav mus zaum ntua xwb ua cas npua pheej phov rig rig ruag ruag nram pob tw tuaj. Ces ua cas qaim hli nrig xwb ob tug aub tuaj zov ntawm yawg hauv ntej ntawd txheem tes txheem taw zov yawg tawb quav ntawd. Ua cas aub cia li ntsia ntsoov rau puag tim ncauj ke ho nyooj lawm no na. Ib tug cia li tuam phov ntws pom tw nthoob rau puag tom tsev lawm. Ho tshuav ib tug ntawd nws pheej ua tawv tws tawv tws, ho yuav los tsev zoo nkaus li khuv xim yawg qhov quav thiab. Ho yuav nyob yawg qhov quav ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim ncauj ke nyooj lawm thiab ntag. Yawg xav zoj ub ua cas yuav mus txawv tag npaum. Ces niag aub ntawd cia li khiav tuam phov ntws mus rau puag tom tsev, ub, no puag tod tuaj lawm thiab lauj. Thaum no yawg mam poob siab nthav ub ntshe li lawv hais tiag pob. Yawg mam tsa kiag taub hau ib nyuag siab zog rau saum cov qaum nroj ntsia kiag mus rau puag tom ncauj ke tod, nim yawg, sim neej no los tib tug ntag yees ntshai tsuas deb li 10 mev tom ntej tod lawm xwb ntag. Los tib tug tsam rhib loj tsis loj luaj nkaus lub nyuam tog phawv los mus lawm xwb tiag lauj. Los txog ntua ntawd ntshe yog tus poj dab no hnov npua thiab los ua cas, nws cia li los mus nres thaj tsam ob peb vib nas this rau ntawd thiab. Thaum no mas yawg ntshai, yawg mam pliab qis heev li lawm na. Pob tw ces tsa cos xwb, ob lub qhov muag ces nruj qoom tuaj mus rau tom tus poj dab. Nyob tsam tus poj dab ho lam mos yos los yawg thiaj li khiav yeej. Tsis paub hais nyob rau sab hauv ces quav qaib quav npua dab tsi los kuj xij li, yawg ob sab tes ces tig kiag hauv av xwb. Pob tw ces tsa cos, npua los sib txeeb quav noj ib ib wb wg rau ub rau no. Niag npua mas niag npua ruam ruam tsis paub ntshai dab tsis paub ntshai tsov npua na. Thaum no mas yawg yeej xav zoj hais tias ub pom kuv lawm lauj. Txawm cia li nrov rhuav tib tug me ntag yees los mus rau pem peb tus txiv ntxawm lawv qhov rooj pem no lawm. Yawg ntsia kiag ncaj qha los mus rau pem peb tus txiv ntxawm lawv qhov chaw pw pem no xwb, cia li los mus nres tug niag dub nciab rau ntawd, sawv ib yag ntxiag tib tug poj tiab dawb paug nyob rau pem. Yawg ib nyuag ntsais muag xwb ces tam sim ntawd cia li ploj ntais yaj ntshis rau qhov twg li lawm. Tam sim ntawd ces yawg tsis khoom so quav tas nrho, rub loo ris rau xwb ces sawv tsees los mus li lawm xwb ntag. Ke los ke de nplooj so, ke los ke de nplooj so, ke los ke so, ke los ke de nplooj so, so so los txog ntua rau nram tsev no ntiv tes los quav tag. Yawg los txog ntua rau nram tsev no xwb yawg ntsej muag tuag tag, yawg txawm hais rau lawv hais tias, Ub, kuv pom tiag tiag lauj. Yawg ces ntsej muag txham quav dhia xwb, tam sim ntawd ces cov nyob rau hauv vaj hauv tsev ces qhov rooj liaj khov khwb kho, npaum nkaus li dab yuav los tam sim txawm tam sim ntag. Tiam sis mas nyob rau pem peb txiv ntxawm lawv lub tsev no ces hmo no neeg tuaj zov hmo tsawg zog lawm, tuaj tsis coob lawm, muaj ib txhia ntshai ntshai ces lawv tsis kam tuaj lawm. Ces txiv ntxawm lawv cov niag txiv tub lawv tsis tau luag pw tom txaj ces lawv txawm sau cov niag me nyuam los nrog cov niag thaub laus pw ntawm tag ntawd tib niag lav ntawd. Sawv daws pw tag lawm, txiv ntxawm los nws kuj tsis tau tsaug zog thiab, sawv daws tseem sib tham pes zom pes zaws. Hmo no mas yeej ntshai heev ces qhov rooj yeej liaj khov khwb kho, yeej npaj kua txob los tawv nyuj los kub twm los leej faj ib puas yam tsav txhij txhua. Lawv txawm sib tham li loo li loo xwb ua cas txawm sim hnov nce kiag txaj nrov qij qej qij qej ho tshawb khaub ncaws nrov plig plawg plig plawg tom txaj tuaj ntag. Lawv mloog zoj ub ua cas zoo nkaus li muaj leej twg tshawb khaub ncaws tom txaj tuaj. Lawv txawm nug kiag peb tus txiv ntxawm hais tias, Tub, puas muaj leej twg nyob tom txaj tod? Tsam ib ntsis muaj tub sab dawb qhov tsev los nyiag khoom ne. Puas muaj khoom tseem ceeb, puas muaj dab tsi nyob rau tom txaj? Tsam no mas yawg yeej tsis nco qab faj hais tias tsam ib ntsis yog dab los tsam ib ntsis yog yawg poj niam los li no nawb. Yawg kuj tsuas xav hais tias, Ub tiag, tshuav kuv ntim niag yeeb nyob rau tom qab txaj tod, tsam ib me ntsis tub sab ntxab ntxawm lub sij hawm no tuaj lauj kuv ntim niag yeeb. Yawg nqa kiag lub niag teeb roj av tsa siab siab saum taub hau no mus txog ntua rau ntawm lub niag qhov rooj paim, qhib kiag qhov rooj paim. Yawg mam saib kiag saum txaj nim yawg thaub poj niam ces twb los mus kauv pam pw tib tug yag ntxiag saum txaj ho. Daim niag ntaub liab tseem npog rawv lub niag ntsej muag ho dub nciab npaum nkaus li tus tuag thaum nyob rau pem tus nees ntag. Txij kiag ntawm yav duav rau nram yav ko taw ces tus pog twb rub pam npog lawm no na. Tiam sis txij ntua ntawm caj dab mus rau pem ob sab plhu ces kua lwj ntwj yawj xwb ntag. Tib tug me tsam rhib tseem hnav cev khaub ncaws uas thaum tuag muab dai rau pem plag ntag. Yawg pom dheev xwb ces tam sim ntawd teeb roj av cuam khib nkhaj pov tseg khiav tuam phov los rau tom tag no. Lawv sawv daws mam li mos tsaus tsi los mus txog ntua rau tom rooj paim, tsom teeb rau qhov txhia qhov chaw ua cas lam cum nrig tsis pom dab tsi li. Lawv sawv daws mam nug kiag yawg tias, Tub, cas koj yuav mus phom moj tag npaum li ko es koj pom dab tsi? Yawg ces tshee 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 yeej teb tsis tau lawv ib los li ntag, yawg tsuas hais tias, Dab nyob tod, dab nyob tod. Ib pliag zoj thaj tsam li ntawm 3 mus rau 5 nas this ntawd yawg mam li qhia tau. Sawv daws ntshai heev lawm lauj, tib pliag zoj xwb sawv daws mam mus saib kiag tom txaj. Saum txaj ces ntshe tus pog los es tus pog tsuj tsuj quav npua thiab los mus tsuj kiag tau ob tug hneev taw ces los quav npua li. Ho ntawm qhov chaw uas hais tias nws pw ntawd no ces pom nrog ob peb teev ntshav mas tsw lwj ntxiag ntawd xwb ntag. Lawv yaws kiag daim lev coj los pov rhees rau tom tag ntaus ntais kiag rau. Lawv hlawv kiag xyeej faj pej luam yaj suab tswb suab, hlawv kub nyuj kub twm tshuaj phom, hlawv kua txob rhaub zis ua nws tsw zis laus ntxiag. Ncho pa auv niab thoob plaws lub tsev hauv ces nyias txham nyias qhib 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 xwb ntag. Hmo ntawd ces kuj sis li tias ntsiag to ib hmo lawm thiab. Ces thaum no txiv ntxawm thiab niam tais nkawd thiaj sib sab laj hais tias zoo li no lawm ces tsis tau, kaj ntug ces nrog ntuj kaj, mus teb ces nrog teb mus lawm xwb. Rau qhov peb niam tais lawv lub zos no mas ho nyob deb ntawm peb txiv ntxawm lawv lub zos mus thaj tsam li ntawm 2 xuab moos rau 3 xuab moos thiab nawb. Ces cov kwv cov tij no mas peb txiv ntxawm ho tsis qhia rau lawv paub thiab los. Ces ua cas kaj ntug kiag xwb cov kwv cov tij lawv los vaj los tsev tag nrho lawm, ces ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho. Ces peb txiv ntxawm txawm muab khoom sau tsuag tsuag sau tsuag tsuag pav kiag tej pob, cov khoom tseem ceeb ces muab tso rau hauv kawm. Ces niam tais thiab txiv ntxawm lawv ua txuj hais tias mus rau tim teb yeej es mus hlais yeeb. Cas lawv cia li kav xyeem mus rau tid es pawv lug ncaj qha mus rau tom niam tais lawm. Hnub no ib hnub ua cas txiv ntxawm lawv lub tsev qhov rooj kaw nti xwb, txog rau lub sij hawm tsaus ntuj los ua cas qhov rooj kaw nti xwb, cov neeg uas yuav tuaj nrog zov hmo lawv tuaj txog ua cas qhov rooj pav khov kho. Tej zaum ntshe mus pw teb lawm. Tus ho taws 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 tsau tuaj txog ntua rau ntawd, saib kiag ub qhov rooj pav khov kho hauv tsev tuag nti xwb, rov qab mus tsev lawm thiab. Ces nyias rov qab los nyias tsev tag, tib pliag zoj thaj tsam li ntawm 8 moos rau 9 moos xwb tav tau lub niag caij poj dab los. Ces ua cas txawm sim hnov suab aub ces ntsa zaj puag nram ncauj ke nrad los mus lawm ntag. Thaum no mas sawv daws yeej ntshai ntshai kawg, ces hnov suab aub tom kiag li ntawd xwb ces sawv daws yeej xav zoj lawm hais tias ub, niag pog rov qab los lawm lauj. Ua cas tib pliag zoj thaj tsam li ntawm 5 6 nas this xwb txawm sim hnov phov tsev nram tsev lawm ntag no na. Ces ntshe nws los tsis pom txiv ntxawm lawv lawm ces nws los phov, hnov lauj kaub tais diav mas nrov kib klaag kib kloog, mas hnov zoo nkaus li rho riam paum tws los mus khob tej tab txag mas nrov kab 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 kib kloog. Ub, neeg nyob ze ib cheeb tsam ntawd yim poj nrauj nyob rau nram hav zog mas mloog tuaj mus rau pem peb txiv ntxawm lawv lub tsev mas zoo nkaus li ntsoog tag li lawm ntag. Mloog mas tsuas hnov tias kib klaag kib kloog. Tej thaum nws cuam tog tuaj mus rau tim txaj mas nrov kib kloog. Nws cuam lauj kaub tais diav rau puag tim tej txee mas nrov kib klaag. Phov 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 los mus txog ntua thaj tsam li ntawm 2 xuab moos mus rau 3 xuab moos ntawd mam li ntsiag to lawm. Kaj ntug kiag tag kis ces sawv daws tuaj xauj kiag saib lub vaj lub tsev nim yog rooj tog lauj kaub yias tsu tej ces ntxeev tiaj ntxeev qaum tag, swb zawj pub nkaus hauv tsev lawm xwb lauj. Cov khoom uas txiv ntxawm muab pav ua pob ua pob ces tsam no poob pig poog pig poog rau hauv av li lawm lauj. Yeej tsis pom qhib qhov rooj qhov twg li lawm ces lawv xav zoj hais tias ub, yuav tsum yog txiv ntxawm lawv mus pw rau tim teb yeeb lawm ntag. Lawv qab kiag mus txog ntua tid lawm ua cas qhov cub tuag ntua tshauv txiav to. Lawv ncaj qha mus rau pem teb yeeb los tsis pom thiab, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moos to. Hmo no ces ntshe tus poj dab ntawd nrhiav kiag ntawm txiv ntxawm lawv tsev tsis pom ces nws ncaj qha rau puag tim teb. Nws mus nrhiav kiag tim teb yeeb los tsis pom thiab ces nws nplawm cov txiv yeeb no na. Niag poj dab ntawd muab cov txiv yeeb nplawm mas tsis paub hais li lauj. Vau tuag ntua npaum nkaus li dov phawv pem roob los xwb lauj, txiv yeeb ces lov tag ncaim dab tag. Ho puag nram qab teb ti nkaus pem luag teb ces yeej ntsoog ntxawv lawm xwb lauj. Tsam no ces sawv daws yeej paub kiag lawm hais tias yuav tsum yog txiv ntxawm lawv khiav lawm xwb, tsis txhob caum qab. Caum qab tsam ib ntsis niag poj dab ho paub ces niag poj dab ho caum qab thiab. Rov qab los kiag rau hnub no tsaus ntuj xwb ces ub, sawv daws yeej ntshai heev li lawm lauj. Tsaus ntuj zuag xwb ces neeg coj kiag me nyuam rau hauv vaj hauv tsev, nqa kiag raj xyoob mus tso zis, nqa kiag nplooj tsawb mus tso quav lawm lauj. Tav kiag lub caij qub xwb ces aub txawm sib tom ntsa zaj puag nram qab zog ncauj ke tuaj mus lawm xwb lauj. Sawv daws ces tsis tau luag li lawm lauj. Ces npaj no ces tus txiv tsev uas tus niam poj nrauj ntawd txiv na, nws ho tsis tau pom dua. Nws txawm xav zoj tias ab, sim zeej tus dab tsi ua cas lawv cav tas npaum, lawv pom xwb kuv tsis tau pom, sim xauj soj. Yawg xauj kiag ntawm qhov tsev tuaj mus rau nram ncauj ke xwb kuj tsis pom. Tos hnov xwb na ua cas txawm sim hnov phov vij voog pem tsev tuaj lawm. Yawg saib kiag rau pem na tsuas pom tias poj tiab ces dawb paug rau pem, tib pliag zoj xwb txawm sim dawb paug rau nram. Poj tiab ces kib leej rau pem kib leej rau nrad xwb ntag, caum ub rau ub rau no. Ces thaum no mas tus niam poj nrauj nrad leej txiv no ces tseem xauj rawv ntawm lub qhov tsev os. Ces xyov yog nws yuj nws tus swm zeej dab tsi pem los, tos nco xwb ntag nrov kloob ntawm ncaj ncaj nws qhov muag nws xauj ntawd ntag. Yawg ceeb kiag ib plhaw, yawg txawm nthe kiag hais tias, Ua, nyias muaj nyias xeem, nyias nrhiav nyias noj, nyias mus nrhiav nyias me tub me nyuam xwb me. Ua cas pheej yuav los mus phov luag vaj luag tsev ua dab tsi thiab? Ces tos nco xwb txawm sim wb av nrov zuag rau saum yawg qaum tsev dhau plaws. Kuj tsuas wb ib lwm xwb, hmo ntawd kuj ntsiag to ib hmo lawm thiab. Dhau kiag no ces peb txiv ntxawm lawv muab lawv lub tsev rhuav tsuag tsuag tag nrho lawm na. Ces npaj no tus poj dab peb tus niam ntxawm no nws tsis los rau tom zos lawm os, nws mus nyob rau tom tej kev mus liaj mus teb. Leej twg mus txog tog kev tos nco xwb nws wb av nrov zuag. Tej tug tseem hlais hlais yeeb tom tej plawv teb xwb, tos nco xwb mas txawm sim cuam tej lub pob av tuaj mus nrov poog ntawm tej xub ntiag ceeb tej niag plhaw. Sawv daws ntshai ntshai kawg nkaus li ces ub, sawv daws muab cov yeeb no sau tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces peb lub zos no peb khiav kiag mus nyob rau lub zos sab nraum ub mus ua cov teb yeeb nyob rau sab nraud lawm na. Thaum ntawd mas sawv daws twb khiav los tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis los rau ob lub hlis ntawd lawm. Ces thaum peb khiav los ntawd no mas muaj ib txhia lawv kuj cab tau nyuj tau twm los thiab, tab sis mas tshuav ib txhia lawv tseem tshuav nyuj tshuav twm nyob rau sab nraud. Ces nkawd muaj ob txiv tub, tus tub thaj tsam li ntawm 14 mus rau 15 xyoos ntawd tab tom tiav nyuam hlua ncem ncua. Nkawd ob txiv tub ces leej txiv txawm hais tias, Ab, tshuav ob niam tub twm thiab, ces yuav mus cav ob niam tub twm ntawd rau qhov muaj muaj hma, ces ib tsam tus maum twm los yug me nyuam, tsam hma ho lam tom tus me nyuam twm mus ntes tus twm es cab los rau nraum no, tsam ib me ntsis yoov tom tod ces maum twm ho lam lwj kam. Ces nkawd mus lawm, nkawd sawv ntxov tsees, nkawd mus ntes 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 niag maum twm los qus qus thiab lauj. Twb yog 5 moos nkawd mam li ntes tau tus maum twm. Ces ntes maum twm mas yuav tsum hla lub qub zog ntawd mus rau sab tod thiab. Ces cab maum twm los mas yuav tsum hla lub qub zog ntawd los. Tsam no mas tej vaj tse ntawd ib txhia lawv kuj muab rhuav ua dog ua dig, ho ib txhia no ces tseem nyob ncees ai li qub. Ces nkawd ob txiv tub kuj xav zoj hais tias, Ab, yuav pw los kuj hais tias tsis tau luag thiab. Tsam no los kuj hais tias tseem ntxov thiab es wb cab twm kom dhau lub qub zog no tso mus txog rau puag tim roob tid, yog yuav pw los mam pw tid. Ho yog hais tias tsis pw no los heev kawg wb mus txog tsev tsuas lig kawg thaj tsam li ntawm 11 moos 12 moos ntawd xwb. Tab sis mas tsis raws li siab xav los tus me nyuam twm los me aiv thiab los ces pheej tsis tshua raws kev los, pheej dhia rau qab kiag qaum kev, niag maum twm los tawv tawv ntswg tsis swm hlua thiab. Nkawd sib nriag sib nriag los txog ntua rau nram qab zog xwb ces ub, tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag lawm lauj. Tiam sis mas los ze dhau lawm li cas los ua tiag peem ua tiag peem los mus kom dhau lub zos ntawd rau sab tim ntej zog no, tej zaum yuav kaj siab zog lawm. Nkawd nyuam qhuav los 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 dhau plaws lub zos ntawd heev kawg los thaj tsam li 100 mev ntawd xwb. Thaum no mas txoj kev yeej fab hnyo lawm, muaj ib txoj kev ces du lug mus rau tim lawv lub zos uas lawv los nyob tshiab tid. Tab sis mas los txog rau pem dawm no no ces muaj ib txoj niag kev ncaim nplas tav nqis hav ntawd rau puag nram nplog lawm. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav dhau plaws ntawm lub ntug zos ntawd mus thaj tsam li 100 mev tod xwb, ua cas txawm sim hnov khob nruas mas nrov nkoov zim tim ncauj ke tuaj lawm ntag, tooj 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 tid. Nkawd ob txiv tub txawm sib sab laj tias, Npab, nyob rau sab no twb tsis muaj zos lawm na, ua cas leej twg tseem ntaus nruas nrov nkoov zim tim ncauj ke tid thiab ne? Tsam no ces tus tub tsis tau luag li lawm lauj, tus tub ces khiav khaub zig lees leej txiv xwb. Leej txiv tias, Me tub, mloog zoo zoo seb nrov qhov twg tuaj tiag. Ua cas txawm sim nrov ze zog lawm ntag no na, tooj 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 tooj, nrov peb zag los ze zog ntawm zos no lawm. Nkawd tseem xav hais tias ua tib zoo mloog seb yuav mus rau txoj kev twg, ua cas ncaj qha rau tom nkawd hauv ntej tsis deb tod lawm xwb ntag. Nkawd ob txiv tub ces tseem sib sab laj daws xwb, leej me tub ces nyob rawv tom leej txiv pob tw. Leej txiv hais rau tus tub tias, Me tub, txhob ntshai. Ua cas txawm sim nrov kiag peb zag ntawm kev nkhaus ntawd yuav tshwm tam sim, txawm yuav tshwm tam sim li lawm ntag. Tooj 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 tooj, nrov meej nriav ntawd lawm ntag, zoo nkaus li hnov mus mus kev ntawd lawm thiab. Tam sim no ces niag maum twm cia li nrov ruag rau nram qab ke lawm thiab lauj. Ces ub, nkawd tsis tau luag lawm thiab lauj. Nkawd ob txiv tub cia li nrov ruag rau pem qaum kev, txav zog rau pem toj. Leej me tub ces tuav rawv txiv tw tsho xwb, txiv los thaum no hais tsis tau ib lo lus li lawm, thau kiag riam los tuav rawv ntawm tes. Nkawd nyuam qhuav pheeb zog rau pem toj zog xwb, ua cas txawm sim hnov khob nruas mas nrov nkoov zim meej nriav ntawm nkawd xub ntiag nram toj zog xwb ntag. Nteeb nteeb nteeb. Nkawd mloog zoj mas nkawd hauv siab mas deeg daws deeg daws li ntag. Hmo no mas kuj sis li tias pom kev lim loog lim loog thiab no na, yuav kom qaim qaim hli kuj tsis qaim hli, tab sis mas kuj pom kev lim loog lim loog thiab ntag. Nyob saum txoj kev saud ntsia tuaj mus rau hauv xwb ces yeej pom ntag no na. Nkawd mam xauj kiag tuaj ces nim yog ob leeg, ib leeg ces ev kiag lub nruas, ho ib leeg ces ntaus lub nruas ntag no na. Ho ob tug ces kwv kiag tib tug tuag dub nciab tiaj ntees los mus lawm xwb. Sim zeej tsis tau pom dua dab tsi es yuav ev nruas ntaus tuag nrog niag tuag lawv rawv qab ntawd li. Ob tug ntaus nruas ces tsuas pom hais tias ntsej muag ces dub nciab dub nciab ploj loog ploj loog los mus lawm xwb, tsis paub hais tias yog poj niam txiv neej li. Ho ob tug kwv tus tuag ntawd los tsis pom hais tias yog poj niam los txiv neej li, tsuas pom hais tias kwv tib tug me dub nciab yiag ntxiag los mus tiaj ntees dhau plaws ntawd tid ces tsw lwj ntxiag xwb. Nruas ces nrov nkoov zim tid, ob peb teg xwb ces paub kiag hais tias ti tim plawv zos tid lawm lauj. Ntsiag kiag tid paub tias txog tid lawm xwb ces suab nyiav ces lib lib leb leb hib hib heb heb tid tuaj li lauj. Luaj zus suab poj niam txiv neej lib lib leb leb hib hib heb heb npaum ib xub nkawj rau tid xwb ces ob txiv tub ces tso sa ntws nplaim tsau nti twm tsis cab li lawm lauj. Ib txwm mus ntawm lub qub zog no mus rau lub zos tshiab pem no mas yuav tsum yog mus li 3 xuab moos. Tab sis mas zaum no ces ob txiv tub nplaim tsau nti xwb ces 1 xuab moos xwb ob txiv tub mus txog ntua rau pem lawm ntag. Ces ub tsis tau luag li lawm lauj, cov kwv tij neej tsa uas lawv tseem tshuav tej nyuj tej twm nyob rau lub qub zog sab tom no ces lawv cia li tsis tau luag tuaj cab ces cia li ua nyuj qus twm qus tag li lawm. Mas xws li zaj no tus txiv tsev no tsuas tham los xaus tso tseg txij li no thiab xwb. Ua tsaug ntau.